sans connaître la fin, se cognent aux limites du réel, s'échappent, s'évadent, au-delà des frontières du corps qui voudrait s'imposer. Se rêvent immatériels, prennent l'air sans se soucier du temps qu'il fait, parlent d'ailleurs, ignorant d'où leur viennent ces volontés de passeurs, de la terre, la mer, de la mer, se taire, des bouts d'étoiles tombés d'un voile à croire le ciel éclairé de ses nuits, et reviennent, parfois, d'une langue oubliée ou à réinventer, s'écrire pour demain, apprendre à lire ce qu'un autre possible avait à dire.